Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Qala al-Imam Ibn Athaillah Sakandari fi kitabih Al-Hikam ila an qala radhiyallahu anhu man wajada thamarata amalihi ajilan fahuwa dalilun ala wujudil qabuli ajilan. Barang siapa yang mendapati buah amalnya di dunia, maka itu adalah satu tanda akan adanya qabulnya amal nanti di akhirat. Barang siapa yang mendapati, merasai buahnya amal di dunia, maka itu satu tanda akan adanya qabul akan amal tersebut baginya nanti di akhirat. Kata-kata ini berbicara tentang amal dan qabulnya amal dan tanda qabulnya amal. Setiap orang beramal pasti dia mengharapkan amal itu diterima oleh Allah, karena setiap orang beramal itu menginginkan balasan pahala daripada Allah. Tentunya seorang tidak akan hanya berhenti dengan beramal saja tanpa dia mengharapkan apa yang diamalkan dan dilakukan itu dibalas. Pembalasan amal itu namanya qabulul amal. Amal itu dikabulkan. Kalau tidak, maka amal itu sia-sialah, beramal tapi tak ada qabul. Amal itu adalah tugasan manusia. Qabul itu haknya Allah. Amal, kita boleh tahu apa yang kita amalkan. Qabul, tak ada siapa yang tahu kecuali Allah. Jadi manusia ini hanya boleh memastikan dia mampu beramal. Tapi dia tidak boleh memastikan kalau amalnya itu makbul. Tetapi ada tanda-tanda amal itu dimakbulkan. Tandanya diberikan oleh Allah di dunia. Dan tanda kabulnya amal perlu untuk kita cari supaya kita yakin amal kita itu dikabulkan nanti di akhirat. Dengan demikian seseorang itu tidak hanya cukup saya sudah beramal. Karena sebagaimana saya katakan, amal itu yang dicari kabul dan kita tak tahu amal kita makbul atau tidak. Jadi kita ingin tahu adakah amal kita dimakbulkan atau tidak, tengok tanda-tandanya. Paham dong? Apakah tanda amal? Tanda amal itu adalah rasa keseronokan ketika beramal. Tanda kabulnya amal di akhirat, sakinah yang dirasa di dalam hati ketika beramal. Tanda kabulnya amal adalah dibuka kecenderungan yang tinggi oleh Allah untuk istiqamah di dalam amal. yakni selalu ingin beramal, selalu ingin berbuat, seronok berbuat kebaikan. Itu tanda kabul amal di dunia. Dan itu pastinya menjadi satu tanda qabul amal baginya nanti di akhirat. Oleh sebab itu, dalam hadis Nabi Muhammad SAW, beliau bersabda, mengatakan kepada Zaid Al-Khail, seorang sahabat Nabi bernama Zaid Al-Khail. Katanya, wahai Zaid, bagaimana keadaan kamu? Kata Zaid mengatakan, saya ini suka kebaikan. Dan saya suka orang baik. Dan saya seronok berbuat kebaikan. Saya seronok berbuat kebaikan. Yakni berbuat kebaikan itu senang, tidak terpaksa. Tidak jadi satu beban perbuatan kebaikan. Yakni enjoy dalam berbuat kebaikan. Yang terakhir, dan saya susah hati kalau terlepas peluang berbuat kebaikan. Kata Nabi, cukup
itu tanda orang yang dikehendaki oleh Allah dengan kehendak yang baik, yakni ingin diberi kebaikan di dunia, kos dan kebaikan di akhirat. Apa tandanya? Salah satunya daripada 4 itu, senang, seronok ketika beramal. Keseronokan tu yang menjadi tanda amal itu makbul. Keseronokan beribadah tu buahnya amal di dunia. Man wajada thamarata amalihi ajilan fahuwa dalilun ala wujudil qabuli ajilan. Barang siapa yang mendapati buahnya amal di dunia, maka dia menjadi satu tanda kabulnya amal di akhirat. Untuk kita mendapati tanda amal itu atau mendapati buahnya amal di dunia, itu kita perlu namanya mujahadah. Perlu kepada istiqamah. Ada kalanya seseorang dalam beribadah itu memerlukan kepada kita perlawanan. Perlawanan melawan kepada hawa nafsu. Kadang-kadang hawa nafsu malas untuk beramal. Kadang-kadang kalau dipaksa juga, amal yang kita lakukan pun secara terpaksa. Sebab hawa nafsu tak nak. Kita tidur malam. Ya kan? As-salatu khairum minan naum. Oh, malaslah nak beramal. Ini cabaran. Orang yang mencabar tidurnya tadi untuk bangun dia dengan malasnya, dengan letihnya, dengan lesunya, itu kan apa namanya, seakan-akan dia ingin melakukan dalam keadaan dia itu apa namanya, lesu, malas. Tetapi kalau diberikan oleh Allah satu hari dengan dia terus melawan kepada keinginan tidurnya tadi, dia lawan untuk dia bangun beramal untuk sholat subuh, maka kalau sudah dikumandangkan azan, dia akan cergas bangun tanpa ada perlawanan lagi. Bahkan dia boleh bangun lagi sebelum lagi dikumandangkan azan. Tapi itu perlu masa. Kalau salah seorang bernama Utbah ibn al-Ghulam atau Utbah al-Ghulam, katanya, kabattul layla 20 sanah, thumma tana'amtu bihi 20 sanah. Saya ini bermujahadah untuk lawan tidur saya di waktu malam untuk bangun malam selama 20 tahun. Barulah saya menikmati nikmatnya bangun malam 20 tahun. Jadi mujahadahnya bukan sekali dua, setahun dua, yakni perlu berterusan. Barulah akan dibuka oleh Allah tanda kabulnya amal sehingga dia seronok ketika beramal. Oleh sebab itu Nabi bersabda dalam hadis, wa ju'ilat qurratu aini fis shalah. Allah jadikan nikmat bagi saya ketika saya dalam salat, yakni seronok ketika dalam salat. Menikmati ketika berada di dalam salat. Ini adalah buah amal di dunia sebagai tanda kabul amal di akhirat. Ada hikmah yang ke-71. Seorang bernama Thabit al-Bunani, seorang tabi'in, katanya, kabattul Qur'ana 20 sanah, thumma tana'amtu bihi 20 sanah. Saya bermujahadah membaca Al-Quran 20 tahun, barulah saya menikmati membaca Al-Quran 20 tahun. Dengan demikian, jangan sekali-kali berputus asa di dalam beramal untuk mendapatkan tanda buahnya amal. Baik. Hadis hikmah yang ke-72. Qal radhiyallahu anhu, idza aradta an ta'rifa qadraka indahu fanzur fi madza yuqimuka. Kalau kamu ingin mengetahui kedudukanmu di sisinya, di sisi Allah, maka lihatlah di mana Allah menempatkan kamu. Bila kamu ingin mengetahui kedudukan kamu di sisinya, di sisi Allah, maka hendaklah kamu melihat di manakah Allah menempatkan kamu.
Kata-kata hikmah ini dipetik daripada hadis Nabi Muhammad SAW bagaimana seseorang itu berinteraksi dengan Allah. Interaksi kita dengan Allah itu tanda kedudukan kita di sisi Allah. Allah tidak memberitahukan kepada kita secara langsung kedudukan kamu di sisi aku seperti ini. Kamu seperti wali, kamu seperti fulan. Tidak. Tapi dijadikan tanda kedudukan kita di sisi Allah, kita sendiri boleh tahu. Daripada mana kita boleh tahu? Daripada bagaimana kita berinteraksi dengan Allah, itulah kedudukan kita di sisi Allah. Untuk kita tahu bagaimana sikap Allah pada kita, lihatlah sikap kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Artinya, kalau kita ingin mendapatkan perhatian daripada Allah, ya kita perhati Allah. Kalau kita ingin diberi oleh Allah, so kita kena berbuat apa yang Allah mau. Kalau kita ingin disayang oleh Allah, so kita ambil langkah-langkah untuk kita mendapatkan sayang daripada Allah. Tidak mungkin akan mendapatkan sayang daripada Allah dengan cara yang dimurka oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu qiyas yang tak betul. Hadis Nabi Muhammad SAW yang diriwayatkan oleh Imam At-Tirmidzi dalam kitabnya Nawadirul Usul. Katanya, baginda Rasulullah SAW bersabda, "Man arada an ya'lama manzilatahu 'inda Allah, falyanzur kaifa manzilatullah ta'ala fi qalbihi. Fa inna Allah yunzilul 'abda 'indahu bihaitsu anzalahu al-'abdu fi min nafsihi." Barang siapa yang ingin mengetahui kedudukannya di sisi Allah, hendaklah dia melihat bagaimana kedudukan Allah dalam hatinya, dalam hati hamba tadi itu. Sesungguhnya Allah akan menempatkan hamba di sisinya pada kadar hamba itu menempatkan Allah pada dirinya. Al-jaza'u min jinsil amal. Balasan dari Allah itu bergantung amal apa yang kita buat kepada Allah. Jadi di dalam hadits qudsi Allah berfirman, "Ya ibadi, innama hiya a'malukum uhsiha lakum, thumma uwafikum iyyaha. Faman wajada khairan falyahmadillah, wa man wajada ghaira dhalika fala yalumanna illa nafsah." Wahai hambaku, amal yang kamu buat itu aku catat saja. Aku beri balasan kepada kamu yang beramal kamu. Yang dibalas kamu sesuai dengan apa yang kamu amal. Aku catat, aku balas. Kalau kamu dapati daripada amal kamu itu baik, kamu bersyukur kepada Allah. Karena yang memberi taufik kepada kamu untuk beramal Allah, yang memberikan pahala kepada kamu pun juga Allah. Tapi kalau kamu dapati daripada amal kamu selain daripada yang baik, maka jangan salahkan Allah karena tidak memberikan pahala kepada kamu. Salahkan diri kamu sendiri. Hadza kata-kata hikmah yang ke-72 yang dipetik daripada hadis Nabi Muhammad SAW. Ada kata-kata seorang arifin mengatakan, "Man aqbal 'ala Allahi jumlah, aqbalallahu alaihi jumlah." Siapa yang dia tumpukan kepada Allah secara keseluruhannya, Allah pun akan tumpukan keseluruhannya kepada dia. Nak tahu bagaimana sikap Allah pada kita, tengok sikap kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Naam. Oleh sebab yang demikian, kita perlu memerhati kedudukan Allah dalam diri kita untuk kita pastikan kedudukan kita di sisi Allah. Ada kadang-kadang kan orang mengatakan Allah ini tak sayang kepada kita, saya berusaha cari rezeki tak dapat, ya kan? Coba dibalik. Kita sayang tak pada Allah? Kita beri yang terbaik tak kepada Allah? Kita buat yang terbaik tak kepada Allah? Sebelum kita condemn atau menisbahkan kepada Allah terlebih dahulu, lihatlah apa yang kita buat untuk Allah Subhanahu wa taala. Kata sudah masuk waktu, Wahab ibn Munabbih mengatakan, "Qara'tu fi ba'dil kutub," aku baca dalam beberapa kitab, katanya, bunyinya, "Ya bani Adam, ati'ni fima amartuka wa la tu'allimni bima yuslihuka."
wahai anak Adam, taatlah kamu pada aku atas apa yang aku suruh kepada kamu, dan jangan kamu ajar aku atas apa yang aku beri yang terbaik kepada kamu. Yani jangan beritahu kepada Allah, Allah aku nakkan ini dan itu terbaik untuk aku. Jangan bagi tahu kepada Allah yang terbaik untuk kita. Kita bukan memberitahu kepada zat yang tidak tahu. Macam budak kecil nak bagi tahu kepada profesor, mana boleh. Kita tak boleh menentukan apa yang terbaik untuk kita kepada Allah. Yang cipta kita, kita sendiri atau Allah Subhanahu Wa Taala. Yang tahu hal ehwal kereta, itu orang yang pakar dalam bidang kereta. Yang tahu tentang hal kita yang terbaik, yang menciptakan kita. Maka, katanya di sini mengatakan, taat kau kepada aku, jangan ajarkan aku apa yang patut aku buat untuk kamu demi memperbaiki kamu. Inni alimun bi khalqi, saya ini tahu akan ciptaan saya. Innama ukrimu man akramani, saya akan sanjungi orang yang sanjung saya. Wa uhin man hana alayya amri, dan saya akan hina orang yang menghina hal ehwal perintah dan larangan saya. Lastu binadhirin fi haqqi abdi hatta yanzura abdi fi haqqi. Saya tak akan pandang apa yang menjadi hak hamba itu kepada saya sehingga hamba itu memandang apa hak saya kepada dirinya. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Kita sambung kepada hikmah yang ke-73 di pertemuan yang akan datang insyaallah. Hadza billahi taufiq.